Abatura babanza kureba umutumbi umugera gwa Nyamwamba birukanjiro wa mukuru w'entebe yo kubanza okuripotinga. Mutu kenda tukayoya twama bano mundu yomwarusi twamarayo tukatobeta twamaenda ochaimani amatoroka polisi twamaenda kwa polisi baviri samwe hamu bamabara mutwara. Natunga ebigambo mu ofisi alo abaisikibe ababiri bampikiraho bangambira ngo omuntu afire ali mu mugera ogwa Nyamwamba. Ekyo nakora nagenda nabo twahika polisi mu kizungu, polisi yatera CPS twarugayo tweja twahika hano omuntu twamwiya mu maizi bamara kumwiyamu kandi ogwo mwana musaija uwe musaija mukuru tali mwana muto. Isaiah Thembo chairman LC1 wa Kitoro kandi arukwatana na Nyamwamba yarabura abatura kwejelesereza okwambuka omujero gwo mubwire bwenjureji. Naye abantu bagezezako ne bamutegeera ne bagamba muntu wa kizungu sero jabera ya kati kye tuliko sawa zino naye abantu bategeeza tuli enkuba etonya nnyo ate ne time Nyamwamba berenge kwaki nga ebenge yongera ulisawa kati batugamba abantu mulekera okubanga mukola ki nga mucrossing amazi nga mugende eri wakiri mukosa katindo kali eri. Polisi yatwara omubiri gwa Nyakufa omukabafu ahari Kasese Municipal Council Health Center yakana okucheberwa gasha kwa Gilbert Muhanguzi.